Bonsoir, nous sommes ici pour les cours de langue portugaise pour les avancés et pour les débutants. Sala de aula no cinema. Então, sabe que ela diz não é não? Eu digo não. Você mandou que não. Connaître l'ambiance et pour profiter et parler un petit peu hein, et aussi chanter en portugais. Venham conhecer um pouquinho da língua portuguesa.